J'ai passé 3 ans à observer des gens qui parlaient de moi dans mon dos. Je ne me suis jamais retourné, pas une fois. Cette décision m'a appris plus sur le pouvoir que n'importe quelle confrontation directe. L'eau dormante ne révèle jamais sa profondeur. Elle reste là, surface plane, reflet parfait du ciel. Les imprudents la croient inoffensive. Ils marchent dedans sans méfiance. Certains n'en ressortent jamais. L'eau n'a pas besoin de vagues pour engloutir. Elle attend. Elle sait que la gravité travaille pour elle. Tu veux devenir redoutable? Commence par disparaître. Pas physiquement, mentalement. Deviens la surface calme que personne ne soupçonne. Les gens aiment les adversaires visibles, ça les rassure. Un ennemi qu'on voit est un ennemi qu'on peut combattre. Mais toi, tu n'es même pas dans leur radar. Tu es l'angle mort permanent de leur vision. La première erreur des prédateurs amateurs, ils montrent leur croc. Ils grognent, ils paradent, ils veulent qu'on sache qu'ils sont dangereux. Résultat, on les voit venir à des kilomètres. On s'arme, on se prépare, on les neutralise avant même qu'ils attaquent. Le vrai prédateur n'existe pas jusqu'au moment où il frappe. Avant ça, il n'est qu'un élément du décor. Regarde comment l'eau stagnante opère. Elle ne bouge pas, elle ne fait pas de bruit. Elle reflète simplement ce qui l'entoure. Les oiseaux viennent y boire, les animaux s'y baignent. Tous la sous-estiment. Pourtant, sous cette surface immobile, des courants invisibles travaillent. Des forces silencieuses s'accumulent. L'eau ronge les berges millimètre par millimètre. Elle infiltre les fissures, elle dissout les fondations. Quand la structure s'effondre, personne ne comprend. L'eau était si calme. L'invisibilité stratégique n'est pas de la lâcheté, c'est le contraire. Il faut une discipline de fer pour ne pas réagir aux provocations, pour laisser les autres te croire faible, pour accepter qu'ils parlent de toi comme d'un fantôme sans substance. Cette apparente passivité est ton arme la plus aiguisée. Chaque jour où tu restes silencieux, tu accumules de l'information. Chaque jour où tu ne réagis pas, tu économises de l'énergie. Chaque jour où tu restes invisible, tu choisis le terrain du futur affrontement. Les gens révèlent tout face à l'eau dormante. Ils y jettent leurs secrets comme des pierres, persuadés qu'elle les gardera. Ils confessent leur faiblesse à ce qu'ils croient être un miroir inerte. Ils exposent leurs plans devant ce qu'ils pensent être un décor sans conscience. L'eau enregistre tout. Elle n'oublie rien, elle attend son heure. Tu n'as pas besoin d'être craint pour être redoutable. Tu as besoin d'être sous-estimé. Le respect viendra après, quand il sera trop tard. Voici la contradiction qui dérange. Plus tu es visible, moins tu es dangereux. Plus on te remarque, moins tu comptes. La vraie menace n'a pas de visage, elle n'a pas de nom. Elle est l'espace entre les choses que personne ne regarde. L'eau dormante comprend cette vérité fondamentale. Elle ne cherche pas à impressionner. Elle ne fait pas de remous pour prouver sa puissance. Elle sait que le mouvement trahit l'intention, que l'agitation révèle la position, que chaque vague est une confession de faiblesse. L'eau vraiment profonde reste immobile. C'est dans son immobilité qu'elle cache ses abysses. Les stratèges médiocres collectionnent les titres. Ils accumulent les preuves de leur importance. Diplômes, médailles, reconnaissance publique. Chaque distinction est une cible supplémentaire sur leur dos. Chaque honneur est une carte que leurs ennemis peuvent étudier. Ils construisent leur propre prison de visibilité. Pendant ce temps, l'eau dormante n'a pas de CV, pas de LinkedIn, pas de traces. Elle existe sans exister. Elle agit sans qu'on puisse lui attribuer l'action. J'ai vu des hommes puissants tomber parce qu'ils ne pouvaient pas s'empêcher de signer leur travail. Leur ego exigeait la reconnaissance. Leur narcissisme réclamait les applaudissements. Ils voulaient qu'on sache, qu'on admire, qu'on craigne. Cette soif de visibilité les a tués. On ne peut pas attaquer ce qu'on ne voit pas. Mais ce qu'on voit, on peut le détruire. L'eau dormante pratique l'art de la non-signature. Quand elle érode une falaise, elle ne laisse pas sa carte de visite. Quand elle noie un imprudent, elle reprend sa forme initiale. Aucune preuve, aucune revendication. Le monde continue de la voir comme une flaque inoffensive. C'est là sa force absolue, dans le déni plausible permanent de sa dangerosité. Tu veux être insoupçonnable? Apprends à perdre, publiquement. Laisse les autres gagner les batailles visibles. Cède-leur les victoires dont ils ont besoin pour leur ego. Chaque fois que tu perds en surface, tu gagnes en profondeur. Chaque fois qu'ils te croient battu, tu deviens plus libre de tes mouvements. L'eau dormante accepte qu'on lui jette des pierres. Elle les avale sans protestation. Les pierres coulent, l'eau reste.
Le pouvoir moderne est obsédé par l'image. Les réseaux sociaux, les apparences, la communication, tout le monde veut être vu en train de gagner. Cette obsession crée une opportunité magnifique pour celui qui accepte d'être invisible. Pendant qu'ils se battent pour les projecteurs, tu opères dans l'ombre qu'ils créent. Pendant qu'ils hurlent leur force, tu cultives ton silence. Pendant qu'ils construisent leur statut, tu creuses leur fondation. L'eau dormante ne ment pas. Elle montre exactement ce qu'elle est, une surface calme. C'est le monde qui se ment en n'imaginant pas ce qu'il y a dessous. Les gens cherchent des signes de danger dans les mauvais endroits. Ils scrutent les visages agressifs, ils mémorisent les menaces verbales, ils dressent des listes d'ennemis déclarés. Pendant ce temps, l'eau dormante s'infiltre dans leur cave. Elle trouve chaque fissure dans leur armure. Elle connaît déjà l'endroit exact où leur maison va s'effondrer. L'insoupçonnable cultive 3 illusions chez les autres. Première illusion, il est inoffensif. Les gens adorent catégoriser, mettre dans des cases. Celui-là est gentil, celui-là est faible, celui-là ne compte pas. L'eau dormante accepte toutes ces étiquettes. Elle les porte comme un déguisement parfait. Chaque jugement erroné est une couche supplémentaire de camouflage. Deuxième illusion, il est prévisible. L'eau stagnante semble toujours faire la même chose, rien. Cette constance apparente endort la vigilance. Les gardes baissent leur attention devant ce qui ne change jamais. Ils regardent ailleurs, cherchent des menaces plus excitantes. L'eau continue son travail souterrain, molécule par molécule, certitude par certitude, jusqu'au jour où le sol cède. Troisième illusion, il est simple. L'eau n'a pas de forme propre, elle épouse les contours, elle semble basique, transparente, sans sophistication. Cette simplicité apparente cache une complexité terrifiante. Chaque molécule d'eau est connectée aux autres. Chaque goutte porte la mémoire de l'océan. Mais qui pense à ça en regardant une flaque? J'ai appris à sourire quand on me sous-estime. Pas un sourire de supériorité, un sourire de gratitude. Chaque fois qu'on me croit inoffensif, on me donne un avantage stratégique. Chaque fois qu'on m'ignore, on me laisse le champ libre. L'eau dormante ne corrige jamais les erreurs de perception à son sujet. Elle les cultive, elle les nourrit, elle les transforme en armes. Le redoutable insoupçonnable maîtrise l'art du dosage. Il sait quand perdre pour maintenir l'illusion, quand montrer une faiblesse calculée, quand laisser fuiter une information qui confirme les préjugés. L'eau dormante sait quand faire une vaguelette, juste assez pour prouver qu'elle n'est que de l'eau, jamais assez pour révéler l'océan qu'elle cache. Les vrais stratèges ne collectionnent pas les victoires, ils collectionnent les positions. Chaque jour où personne ne te remarque, tu gagnes du terrain. Chaque jour où on te croit battu, tu accumules des ressources. Chaque jour où on t'oublie, tu construis ton réseau souterrain. L'eau dormante ne compte pas les batailles, elle attend l'inondation. La patience de l'eau est absolue. Elle peut rester immobile pendant des années, des décennies. Elle n'a pas d'ego à nourrir, pas de réputation à défendre, pas d'image à maintenir. Cette liberté la rend invincible. Comment vaincre ce qui n'existe pas? Comment attaquer ce qui n'a pas de forme? Comment détruire ce qui est déjà partout? Les vrais stratèges ne collectionnent pas les victoires, ils collectionnent les positions. Chaque jour où personne ne te remarque, tu gagnes du terrain. Chaque jour où on te croit battu, tu accumules des ressources. Chaque jour où on t'oublie, tu construis ton réseau souterrain. L'eau dormante ne compte pas les batailles, elle attend l'inondation. La patience de l'eau est absolue. Elle peut rester immobile pendant des années, des décennies. Elle n'a pas d'ego à nourrir, pas de réputation à défendre, pas d'image à maintenir. Cette liberté la rend invincible. Comment vaincre ce qui n'existe pas? Comment attaquer ce qui n'a pas de forme? Comment détruire ce qui est déjà partout? L'erreur fatale des ambitieux, ils veulent être reconnus de leur vivant. Ils veulent voir leur impact, toucher leur pouvoir, sentir la peur qu'ils inspirent. Cette impatience les tue. L'eau dormante ne veut rien, elle est. Sa force ne dépend d'aucune validation. Son pouvoir n'a besoin d'aucun témoin. Observe les hommes qui tombent. Toujours le même schéma. D'abord, ils émergent. Ensuite, ils brillent. Puis ils dominent. Enfin, ils deviennent des cibles. La visibilité suit une courbe mortelle. Plus tu montes, plus tu deviens vulnérable. Plus tu brilles, plus tu attires les prédateurs. L'eau dormante refuse cette trajectoire. Elle reste en bas, invisible, intouchable. Le vrai pouvoir ne s'annonce pas.
Il ne porte pas de couronne, il ne siège pas sur un trône. Il coule dans les canalisations, il sointe entre les murs, il attend dans les sous-sols. Quand il se manifeste, il est déjà trop tard pour le contrer. L'eau dormante comprend cette vérité. Le pouvoir visible est déjà du pouvoir perdu. Les insoupçonnables maîtrisent l'art de la dilution. Ils dispersent leur influence, fragmentent leur présence, multiplient leurs identités. Comme l'eau qui s'infiltre partout sans jamais se concentrer en un point attaquable. Tu ne peux pas décapiter une flaque, tu ne peux pas emprisonner la brume, tu ne peux pas négocier avec l'humidité. J'ai vu des empires tomber sous l'action de l'eau dormante, pas des tsunamis spectaculaires, juste l'érosion constante, le pourrissement lent des fondations, la corrosion invisible des structures. Un jour, l'édifice s'effondre. Les historiens cherchent la cause, ils ne trouvent que de l'eau, banale, innocente, insoupçonnable. La discipline de l'invisible exige un renoncement total à l'ego. Accepter qu'on te marche dessus, qu'on t'ignore, qu'on te méprise, sans jamais révéler ta nature, sans jamais montrer tes crocs. L'eau dormante subit chaque humiliation avec la même placidité. Elle sait que chaque insulte est un investissement, chaque mépris un dividende futur. Les chasseurs cherchent le mouvement, les gardiens guettent l'anomalie, les systèmes détectent l'intrusion. Mais qui surveille l'immobilité? Qui suspecte la normalité? Qui attaque le vide? L'eau dormante est l'antisignal parfait. Elle ne déclenche aucune alarme parce qu'elle ne fait rien d'alarmant. Elle est juste là, depuis toujours, comme le décor. Le moment de révélation n'est pas une explosion, c'est une prise de conscience. Soudain, ils réalisent que l'eau est partout, dans leurs murs, sous leurs pieds, au-dessus de leur tête, qu'elle a toujours été là, qu'il est trop tard pour l'évacuer. L'eau dormante ne conquiert pas, elle révèle qu'elle avait déjà conquis. Depuis le début, dans le silence, sans que personne ne s'en aperçoive. L'insoupçonnable redoutable pratique un art oublié, l'accumulation invisible. Chaque jour, il gagne 1 millimètre. Personne ne remarque 1 millimètre. Mais 1000 jours plus tard, il a gagné 1 mètre. 10 000 jours, 10 mètres. L'eau dormante érode les continents avec cette patience, goutte par goutte, siècle après siècle, sans jamais accélérer. Les systèmes de défense sont conçus pour les attaques, les invasions, les assauts frontaux. Ils ont des protocoles pour les menaces identifiables, des réponses aux agressions visibles. Mais que faire contre ce qui ne menace pas? Comment se défendre contre ce qui ne fait que exister? L'eau dormante ne déclenche aucun protocole. Elle est en dessous du seuil de détection. Toujours. J'ai compris la puissance de l'insignificance le jour où j'ai cessé d'exister dans les conversations. Les gens parlaient devant moi comme si j'étais un meuble, révélaient leurs plans, exposaient leurs faiblesses, confessaient leurs peurs. L'eau dormante devient le confessionnal involontaire du monde. Elle absorbe tous les secrets sans jamais en révéler aucun, jusqu'au jour où elle décide d'agir. Le redoutable insoupçonnable ne construit pas d'empire visible. Il tisse une toile d'influence si fine qu'elle en devient invisible. Chaque connexion est légère comme la brume, mais l'ensemble forme un filet indestructible. L'eau dormante ne possède rien. Elle imprègne tout. Nuance fondamentale. La possession attire l'envie. L'imprégnation passe inaperçue. Les forts paradent leur force. Les intelligents exhibent leur intelligence. Les riches étalent leur richesse. Chaque démonstration est une vulnérabilité. L'eau dormante ne démontre rien. Elle n'a pas de qualité remarquable, pas de talent exceptionnel, pas de ressources apparentes. Cette absence de caractéristique est sa caractéristique. Ce vide apparent est sa plénitude. Quand l'eau dormante décide d'agir, elle ne change pas de nature. Elle révèle simplement sa profondeur. Ce que les gens prenaient pour une flaque était un lac. Ce qu'ils croyaient être un lac était un océan. Mais l'eau reste de l'eau, calme, silencieuse, mortelle uniquement pour ceux qui ont oublié qu'on peut s'y noyer. L'art de devenir insoupçonnable mais redoutable exige un sacrifice. Renoncer à la satisfaction immédiate. Ne jamais voir la peur dans les yeux de l'adversaire. Ne jamais entendre les applaudissements. Ne jamais goûter la victoire publique. L'eau dormante ne célèbre pas ses conquêtes. Elle continue simplement à être là, à s'étendre, à approfondir, à attendre. Le pouvoir ultime n'est pas d'être craint, c'est d'être inévitable. L'eau dormante ne menace personne. Elle est juste là,
sous vos pieds, dans vos murs, au-dessus de vos têtes. Patiente, permanente, prête. Vous ne la craignez pas parce que vous ne la voyez pas. Quand vous la verrez enfin, comprendre ne servira plus à rien. L'eau aura déjà tout envahi, en silence, comme toujours. L'eau dormante ne cherche pas la reconnaissance. Elle n'attend pas qu'on comprenne sa stratégie. Elle n'a besoin d'aucune validation. Quand les structures s'effondrent sous son action millénaire, elle ne signe pas son œuvre. Elle reprend sa forme initiale, surface plane, miroir parfait, comme si rien ne s'était passé. Voici la vérité finale. Le plus redoutable n'est pas celui qui peut détruire, c'est celui qui peut détruire sans qu'on sache qu'il existe. L'eau dormante ne laisse pas de traces, pas de preuves, pas de témoins. Elle retourne à son immobilité originelle. Les historiens chercheront des coupables, ils ne trouveront qu'une flaque innocente. L'insoupçonnable redoutable accepte l'anonymat éternel. Son ego est mort depuis longtemps, noyé dans ses propres eaux dormantes. Il n'a plus besoin qu'on sache, qu'on reconnaisse, qu'on admire. Cette liberté le rend plus dangereux que n'importe quel tyran visible. Les tyrans tombent, l'eau reste. J'ai appris que la vraie victoire ne se proclame pas, elle se constate. Des années plus tard, quand les pièces du puzzle révèlent enfin le tableau. Mais à ce moment-là, l'eau dormante a déjà changé de bassin. Elle stagne ailleurs, recommence son travail patient, sans jamais révéler qu'elle était l'architecte de l'effondrement précédent. La contradiction se résout ainsi. Être visible, c'est être vulnérable. Être invisible, c'est être invincible. Mais être invincible ne suffit pas, il faut être effectif. L'eau dormante prouve qu'on peut être les deux, invisible et dévastateur, insoupçonnable et redoutable, absent et omniprésent. Le dernier secret de l'eau dormante, elle ne choisit pas ses victimes. Elle attend que les victimes se choisissent elles-mêmes. Ceux qui la sous-estiment, qui la piétinent, qui construisent sur elle sans vérifier sa profondeur. L'eau ne fait que révéler l'arrogance des autres. Elle est le miroir patient de leur stupidité. Si tu veux devenir insoupçonnable mais redoutable, deviens l'eau dormante. Accepte l'immobilité, cultive la patience, renonce à la gloire. Accumule en silence, infiltre sans bruit, érode sans hâte. Et, quand viendra le moment, car il viendra toujours, laisse la gravité faire son travail. Les empires tombent, l'eau monte. C'est la seule certitude. L'eau dormante termine toujours au même endroit, partout, dans chaque fissure, sous chaque fondation, au cœur de chaque structure. Elle n'a pas conquis, elle a attendu que le monde vienne à elle. Et il vient toujours, tôt ou tard, tout finit dans l'eau. Ne cherche pas à devenir l'océan, deviens la flaque qu'on enjambe sans y penser. C'est là que réside le vrai pouvoir, dans l'insignifiance apparente qui cache l'inévitable. L'eau dormante ne menace jamais, elle promet, et elle tient toujours ses promesses, en silence, comme elle a toujours fait, comme elle fera toujours.